Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал тӑваттӑмӗш классем те пӗрлехи тӗрӗслев ӗҫӗ ҫырӗҫ. Паян экзамен йӗркине хак пачӗҫ. Тинӗс флотне кама илеҫҫӗ? Пӗртӑван Барановсем Сири ҫыранӗнче хӗсметре тӑнӑ. Туристсене мӗнпе илӗртӗпӗр? Республикӑра туризм тытӑмне аталантарма тӗллев тытнӑ. Ҫавна май шкул программине те улшӑнусем кӗртесшӗн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗнер Мускавра пулчӗ. Вӑл Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ирттерекен канашлӑва хутшӑнчӗ. Унта регион бюджечӗсен кивҫенӗ пирки калаҫрӗҫ. Бюджета шайлаштарса пырасси кашни регион пуҫлӑхӗн тивӗҫӗ. Йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерекен сӑлтавсем пирки каларӗ Дмитрий Медведев. Чӗр тавар хакӗ йӳнӗ пулни, ҫӗршыври экономика аталанӑвӗ чакни. Ҫавна пула регионсенче налук пуҫтарасси чакнӑ. Кредитсем пирки уйрӑммӑн калаҫу пулчӗ. Финанс организацийӗсенчен илнисене бюджет кредичӗсемпе саплаштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Хысна кивҫенӗн проценчӗ самай пӗчӗк. Ҫак тӗллевпе кӑҫал 310 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут ытларах. Ҫитес ҫул та ҫак хисеп сыхланса юлӗ. Ыран Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Чӑваш Ене килет. Шупашкарта коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсене кӗркуннехи-хӗллехи тапхӑра хатӗрлесси, ҫынсене авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫарасси, тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасем валли ҫурт-йӗр тӑвасси ҫинчен округри регион ертӳҫисемпе канашлу иртет. Ҫавӑн пекех ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарасси ҫинчен те калаҫма палӑртнӑ. Унта республикӑри промышленноҫ тата ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисем хутшӑнӗҫ. Кун йӗркинче тепӗр пысӑк мероприяти – Атӑлҫи округӗнчи ҫамрӑксен канашӗ пухӑнать. Шупашкарта иртнӗ ӑнӑҫлӑ бизнес стратегийӗпе тактики форумӑн тата Максим Михайлов ячӗллӗ 25-мӗш опера фестивалӗн ӗҫ-хӗлне эрнесерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Патшалӑх пурлӑхӗпе тупӑшлӑ ӗҫлесси те кун йӗркинчи чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Патшалӑх пурлӑхӗпе усӑ курса илнӗ тупӑш кӑҫал 419 миллион тенкӗпе танлашать. Ку малтан палӑртнине 2% ҫитеймест. Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен патшалӑх комитечӗн председателӗ Наталья Тимофеева палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗр лаптӑкӗсене тара пани пысӑк тупӑш панӑ. Хваттерсем сутассипе тата ӑна приватизацилессипе те лайӑх кӑтартусем. 28 патшалӑх объектне приватизацилеме тӑратнӑ, ҫуррипе ӗҫсем вӗҫленнӗ. Экономикӑра лару-тӑру йывӑр пулнӑран ҫурт-йӗр туянакансен шучӗ чакни сисӗнет. Йывӑрлӑха Раҫҫейри пур регион та туйса илнӗ-мӗн. Патшалӑх пурлӑхӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлес тесен тӗрлӗ ҫул-йӗр шырама тивет. Тара памалла е патшалӑхӑн уйрӑм ҫын тытса тӑракан организацисемпе килӗшӳ туса ӗҫлемелле. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкарта WorldSkills ятлӑ рабочи профессийӗсен тӑваттӑмӗш чемпионачӗ уҫӑлать. Республика ку юхӑма 2012-мӗш ҫултанпа хутшӑнать. Унтанпа тӑватӑ чемпионат иртнӗ. Чӑваш студенчӗсем Раҫҫейре ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнче те палӑрма пултарчӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче Бразилире рабочи профессийӗсен чемпионатӗнче Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнчен вӗренсе тухнӑ хастар ҫамрӑк Александр Ганяшвили Раҫҫей пӗрлештернӗ командин пухмачне ылтӑн медаль илсе килнӗ. Шупашкарта иртекен чемпионата 60 студентпа ҫамрӑк специалист хутшӑнӗ. Вӑл 11 компетенципе иртӗ. Халӗ Чӑваш Енре рабочи профессийӗсен сумне ӳстерес тесе Ҫӗнӗ Шупашкарти политехника техникумӗнче тата Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологипе коммерци техникумӗнче тӗрлӗ вӗренӳ урокӗсем ирттереҫҫӗ. Плиткӑпа кирпӗч хурасси, электромонтаж, веб-дизайн, шӑратмалли технологисем, парикмахер ӑсталӑхӗ, кондитер тата повар ӗҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Раҫҫейри туроператорсен ассоциацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗллехи каникула ҫӗршывра пурӑнакансем Краснодар тӑрӑхӗнче, Санкт-Петербургра, Мускав облаҫӗнче ирттересшӗн. Ҫавӑн пекех Кавказа, Аслӑ Устюга ҫитес шухӑшлисем нумайланнӑ. Вӗсем сывлӑха ҫирӗплетме, экскурсие тавра курӑмра пуянлатма тӗллев лартнӑ иккен. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пӗрремӗш Петӗр патша, иккӗмӗш Кӗтӗрне патша, Александр Пушкин поэт, Николай Карамзин историк тата ытти паллӑ ҫынсем пулса курнӑ. Хӑйсен ҫул ҫӳрев очеркӗсенче Чӑваш Ен килӗшнине палӑртнӑ вӗсем. Юлашки вӑхӑтра ҫӗршывра канакансен йышӗ ӳсни палӑрать. Чӑвашсем Хусана, Йошкар-Олана канма ҫӳреҫҫӗ-мӗн. Пирӗн пата килекенсем республикӑри санаторисемпе курортсене, кану базисене суйлаҫҫӗ. Ытларах чухне Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр хулисене, Ҫӗрпӳ, Шупашкар районӗсене ҫитсе курма тӑрӑшаҫҫӗ. палӑртаҫҫӗ. Нумаях пулмасть Австри компанийӗ Шупашкара туристсене илӗртмелли проектпа паллаштарчӗ. Специалистсен шучӗпе, чи малтанах хӑйне евӗрлӗ палӑксем пулмалла. Тӗп хулари центр илӗртӳллӗ, таса курӑнмалла. Виҫҫӗмӗшӗ – суту-илӳ лайӑх аталанмалла. Туристсем асӑнмалӑх тӗрлӗ япала туянма юратаҫҫӗ-ҫке. Унсӑр пуҫне кафесен тата ытти кану вырӑнӗсен хӑнасене тараватлӑ кӗтсе илмелле. Тӑваттӑмӗшӗ – экскурсисем кирлӗ. Австри компанийӗ Шупашкара ҫак енсене кура хакласа 3 паллӑ лартнӑ. Ҫӗнтерӳ паркӗнче, Атӑл таврашӗнче, Шупашкар 500 ҫулта паркра тата Йӑлӑмра кану вырӑнӗсем йӗркелеме май пурри ҫинчен каланӑ. Ҫавӑн пекех вӗсем шоколад тӗнчи йӗркелеме сӗннӗ. Константин Ивановӑн Нарспи хайлавне тӗпе хурса хӑйне евӗрлӗ ҫул хатӗрлеме те сӗннӗ. Ача-пӑча туризмне аталантаракан канаш пайташӗ Татьяна Козловская ҫул ҫӳревсемпе ача чухнех кӑсӑклантармаллине калать. Республикӑра курмалли чылай. Тӗрӗ музейӗ, Чапаев палӑкӗ, Шуршӑлти космонавтика музейӗ. Вӗсем пирки шкулта уроксенче вӗрентмелле. Чӑваш Республикин вице-премьерӗ Алла Салаева республикӑра туризм тытӑмне аталантарас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Музейсене вӗрентӳ программипе ҫыхӑнтармалла. Кӑна кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче пурнӑҫласшӑн. Унтан музейсемпе паллӑ вырӑнсене Раҫҫейри туризм программине кӗртесшӗн. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов, Олег Якимов, Республика. Чӑваш чӗлхи тата интернет. Гуманитари наукисене аталантарас тесен мӗн тумалла? Ку тата ытти ыйтусене Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Паян чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварасси ҫав тери ҫивӗч ыйту. Ӑна интернет та, ҫамрӑксем хулара пурӑнма кӑмӑллани те витӗм кӳрет. Анчах чӗлхене аталантарас тесен чи малтанах вӑл мӗнле шайра пулнине тата еплерех аталанса пынине пӗлмелле. Ку енӗпе гуманитари институчӗ юлашки ҫулсенче чылай ӗҫленӗ. Социологи тӗпчевӗсем татах пулӗҫ. Халӗ, калӑпӑр, миграци чӗлхене мӗнле витӗм кӳнине пӗлесшӗн. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, республикӑра пурӑнакансем хушшинче ытти регионсене ӗҫлеме ҫӳрекен сахал мар. Ку пӗтӗмӗшле пурнӑҫа та, чӗлхе, культура аталанӑвне те витӗм кӳретех. Иртнине упраса хӑварассипе те ӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫитес ҫул чӑваш мифологийӗпе ҫыхӑннӑ проекта пурнӑҫа кӗртмелле. Ятарлӑ кӑларӑмра авалхи чӑвашсем тӗнчене мӗнлерех курнине ӑнлантарӗҫ, вӗсен туррисем пирки каласа парӗҫ. Канашлура тӗнче тетелӗнче чӑваш чӗлхине аталантарасси, чӑваш чӗлхиллӗ сайтсене сарасси пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Интернет анлӑ аталаннӑ вӑхӑтра тӑван чӗлхе унта пулни пӗлтерӗшлӗ. Иван Моторин хӑй сӑмахӗнче чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ компьютер программисем тата электронлӑ словарь кирлине каларӗ. Ӑсчахсем кунсерен тенӗ пек пирӗн халӑх аваллӑхӗпе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пулӑмсем уҫаҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗрентӳ пособине ҫӗнетмелле. Пӗлтӗр Михаил Игнатьев ку енӗпе ятарлӑ грант парасси пирки йышӑну тунӑччӗ. Республикӑри ӑсчахсем ӗҫе пуҫӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Кӑҫалтан тӑваттӑмӗш классем те пӗрлехи тӗрӗслев ӗҫӗ ҫырӗҫ. Паян вара экзамен апробацийӗ пуҫланчӗ. Унта республикӑри 28 шкулти 1700 ача хутшӑнӗ. Паян вӗренекенсем сочинени ҫырӗҫ. Раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче вулама пултарнине тата литература чӗлхине мӗнле шайра пӗлнине тӗрӗслӗҫ. Тӑваттӑмӗш классен икӗ предметпа экзамен тытмалла пулӗ. Тепри математика, раштавӑн саккӑрмӗшӗнче иртӗ. Хамӑрӑн 28 шкулта, республикӑри 28 шкулта ҫак тӗрӗслев ӗҫне мӗнле ирттермелли ҫинчен эпир апробаци тетпӗр, ҫырса пӑхасшӑн. Ачасем ӑнланаҫҫӗ ыйтӑвӗсене, учитель ӑнланать ыйтӑвӗсене, учитель ачасене мӗнле ӑнлантарать, ҫакна тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Тӗрлӗ-тӗрлӗ унта ҫитменлӗхсем пулсассӑн эпир вӑл ҫитменлӗхсене пӗрле пуҫтарса Мускава пӗлтерӗпӗр. Мускаври ӗҫӗсене тата та лайӑхлатас тесен те ачасене ӑнланмалла пултӑр тесе. Мӗншӗн ку тӗрӗслев ӗҫӗсене 2016 ҫултан тума пуҫлаҫҫӗ-ха? Мӗншӗн тесессӗн Российӑра пӗтӗмпех пӗтӗм шкулсем валли, пӗтӗм ачасем валли пӗр пек ӗҫсем пултӑр теҫҫӗ. Кашни учителӗн хӑйӗн тӗрӗслев ӗҫӗ ан пултӑр, кашни учитель хӑйӗн паллине ан ларттӑр ҫак тӗрӗслев ӗҫне мӗнле ҫырнишӗн. Пӗтӗм Российӑри ачасем мӗнле вӗренеҫҫӗ, вӗсем мӗнле пӗлӳ илеҫҫӗ кӗҫӗн классенче. Кайран малалла пиллӗкмӗш класа куҫма мӗнле ҫитменлӗхсем вӗсен пур пиллӗкмӗш класра тата мӗнле ҫитменлӗхсене пиллӗкмӗш класра вӗрентекен учительсен шута илмелли ҫинчен ҫавӑншӑн ӗнтӗ вӑл шутласа кӑларнӑ япала. Ку хальлӗхе пӗрлехи паллӑсене витӗм кӳмӗ. Пирӗн ҫӗршывра тинӗс пехотине йӗркеленӗренпе 310 ҫул ҫитрӗ. Ҫар тивӗҫне унта пурнӑҫласси чыслӑ та мухтавлӑ теҫҫӗ Муркаш каччисем. Артемпа Антон Барановсем тин ҫеҫ салтакран тӑван килне таврӑннӑ. Ҫирӗп пӳллӗ, ӑслӑ-тӑнлӑ, тӑрӑшуллӑ та патвар пулса ҫитӗнтернӗ пӗчӗкренех Артемпа Антон Барановсене. Ҫулталӑк каялла йӗкӗрешсене тӑванӗсемпе юлташӗсем президент полкне ӑсатнӑ. Анчах та шӑпа пӳрнипе вӗсем Севастопольри 810-мӗш уйрӑм тинӗс пехотин бригадине лекнӗ. Тӑватӑ уйӑх пӗртӑвансем Сири ҫыранӗнче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ, Раҫҫей карапӗсене сыхланӑ. Эпир тинӗс пехоти лексе пире тинӗс пехотинче служить тусан пире ярӗҫ Сирине командировкӑна. Сирине ярсан унта Средиземное морьна ҫитсен ӑшӑ 35 градус пулса. Эпир Сирине ҫитсен пӗрремӗш кунсенче храмала пулнӑ. Унта кашни ҫынни автоматсемпе ҫӳреҫҫӗ. Веҫех сирпӗнет пӗтӗм горизонтра. Ҫав йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсен хыҫҫӑнтарах вара эпир хӑнӑхрӑмӑр ҫав сирпӗннисене. Ӑҫта эпир, унта ҫитӗнӳ, тенӗ тинӗс пехотин ялавӗ ҫинче. Хура берет тӑхӑнма нумайӑшӗ ӗмӗтленет пулин те ҫак мухтавлӑ бригадӑна лекме питӗ йывӑр. Йӗкӗтсен ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухма тивнӗ. Кунта патвар сывлӑхлӑ, вӑйлӑ шӑмшаклӑ, спортпа туслӑ, вӗренӳре малта пыракансене ҫеҫ илеҫҫӗ. Ҫар тивӗҫӗсем те тинӗс пехотинецӗсен анлӑ. Вӗсен ҫӗршыв чиккисене сыхламалла, стратеги тӗлӗшӗнчен пӗлтерӗшлӗ объектсене хӳтӗлемелле, тинӗс ҫар операцийӗсене хутшӑнмалла. Эпӗ шу тӑрӑх ишсе ишекен танкпа корабльтан тухса десантироваться туса ҫӗр ҫине парашютсемпа сиксе питӗ интересно пулса. Уйрӑмах кӗҫӗн сержантсемшӗн вӗсен амӑшӗ Лариса Вениаминовна савӑнать. Ывӑлӗсем ҫулталӑкра ҫитӗннӗ, патварланнӑ. Халӗ вӗсен кӑкӑрӗсем ҫинче инҫе ҫӳревшӗн спортсмен-салтак паллӑсем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ те вӗсене алла ҫыхмалли сехетсем парса чысланӑ. Ҫулталӑк каялла ӑсатса ятӑмӑр ӗнтӗ Антон Партиума ҫара. Халь килчӗҫ вӗсем. Питӗ хытӑ кӗтрӗмӗр. Кайсан ӗнтӗ кулянтӑмӑр, пӑшӑрхантӑмӑр. Тепӗр чух ҫӗр ҫывӑрмасӑр та шухӑшланӑ. Халь ӗнтӗ веҫех йӗркеллӗ, кӗтсе сывлӑх пултӑр. Ачасен халь малалла ӗнтӗ мӗн ӗмӗтленнисем ӗмӗтленсе пыччӑр. Барановсен йӑхӗнче кашни арҫын салтак атти тӑхӑннӑ. Вӗсен аслашшӗ те, ашшӗ те моряксем пулнӑ. Ывӑлӗсене те пӗчӗкренех аслисене хисеплеме, спортпа туслӑ пулма, тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме, пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме хӑнӑхтарнӑ. Артемпа Антон ҫар ретне тӑрса ҫӗршыва хӳтӗлесси сӑваплӑ тивӗҫ пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫак пурнӑҫ тӗрӗслевӗ витӗр ӑнӑҫлӑ тухнишӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлӗхӗ ятарлӑ ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Ӑна Асам кинофестивалӗн гран-прине ҫӗнсе илнӗ Марат Никитин ертсе пычӗ. Марат Никитин режиссер, продюсер, тӗрлӗ кинофестивальсен лауреачӗ. Унӑн «Никита» ятлӑ кинофильмӗ Нью-Йоркри, Ригӑри, Мускавпа Рязаньти кинофестивальсене хутшӑннӑ. Хӑрлӑ ҫӗнӗ ӗҫӗ вара чӑвашсен пӗрремӗш «Асам» кинофестивалӗнче пилӗк номинацире мала тухнӑ. Марат Никитин шучӗпе чи пӗлтерӗшли – шухӑш. Режиссерӑн пӗрмай кӑтӑкласа тӑракан идея пулмасан камера пахалӑхӗ те, артистсен ӑсталӑхӗ те фильма ҫӑлса хӑвараймӗ. Пухӑннисем пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра хальлӗхе кино ӳкерес ӑсталӑха вӗреннӗ ҫынсем сахал. Ҫакна вӗрентекенсем те ҫук. Нумай пулмасть пирӗн пӗтӗм чӑвашсен пӗрремӗш «Асам» кинофестиваль иртрӗ. Ҫак кинофестиваль пирӗн умра нумай ыйтусем тӑратрӗ. Чи кирлӗ ыйтусенчен пӗри вӑл вӗренмелле. Эпир хамӑр республикӑра ӗнтӗ чӑн малтанах ҫак хамӑр пӗрлӗхпе юнашар аван текен ӗнтӗ студи уҫас терӗмӗр. Ҫавӑнта ӗнтӗ эпир кино ӗҫне вӗрентесшӗн ҫынсене. Пур енӗпе те. Актер маҫтӑрлӑхӗпе те, режиссер маҫтӑрлӑхӗпе те, унта ӗнтӗ оператор маҫтӑр. Пирӗн ҫак вӗреннӗ ҫынсем сахал е пачах та ҫук республикӑра. Кун пек ӑсталӑх класӗсем малашне те иртӗҫ. Кунта кинематографире ҫитӗнӳсем тунӑ ҫынсене чӗнме палӑртнӑ. Районсемпе ялсенчи культура учрежденийӗсенче чӑвашсен кинофильмӗсемпе паллаштарӗҫ. Вӑл шутра «Харло» фильм та пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Алексей Ефремов. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Михаил тата Ольга Садовниковсен куравӗ уҫӑлчӗ. Вырӑс кӑкшӑмӗ ятлӑ проектра тӑмран ӑсталанӑ кӳлепесемпе паллашма пулать. Тӑмран ӗлӗкренех тӗрлӗ чашӑк-тирӗк ӑсталанӑ. Унта кӗрпе-ҫӑнӑх, сӗт-ҫу упранӑ. Анчах та вӑхӑт иртнӗҫемӗн пластмассӑпа, кӗленчепе, металпа ытларах усӑ курма пуҫланӑ. Тӑмӑн паха йышши материалӑн чи сумне каялла тавӑрма шутланӑ. Садовниковсем Ункӑри ташӑ видеоклип хатӗрленӗ. Унта хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Вӗсем пултарулӑхӗпе 3 миллион ҫурӑ ытла ҫын киленнӗ. Малалла вӗсем хӑйне евӗрлӗ пьеса лартма та шутланӑ. Ӑна вырӑс амфорине халалланӑ. Курава шӑпах ҫак пулӑмран уҫрӗҫ те. Паллах, айккинчен пӑхса тӑракан ҫынна тӑмран тӗрлӗ кӳлепе ҫавӑрттарма ҫӑмӑл пек туйӑнать. Анчах та кашни ӑстан хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур. Раштавӑн 5-6-мӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Михаил Садовников арт-семинар ирттерӗ. Унта керамикӑпа мӗнле ӗҫлемелли ҫинчен каласа парасшӑн вӑл. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.